So hi, good evening nga pala. Ako nga pala si Say Something Else. So yung gagawin natin ngayon na video is tutorial to kung paano gamitin or paano mag-reload or mag-load ng e-coins using the Click application by 7-Eleven. Instead of pupunta kayo dun sa 7-Eleven tas magla-line kayo dun sa machine, click nyo lang tong app na to, tapos doon na kayo mag-setup ng pang-load nyo sa or pang-reload nyo dun sa e-coins nyo para automatic diretso na kayo sa cashier instead of magla-line pa kayo dun sa machine ng sa 7-Eleven. So gagawin nyo punta lang kayo dito sa Play Store, tapos i-search nyo yung Click by 7-Eleven. Ito, search nyo ito, tapos download nyo lang. Then after nyo mag-download, open nyo, tapos set up nyo yung Click nyo na app. After nyo ma-set up yung app na na Click, is punta lang kayo dito sa Pay Bills. Itong Pay Bills na to, click nyo lang to, then wait nyo lang mag-load, mag-update lahat. Afterwards, dito kayo sa search button, lagay nyo lang yung search nyo yung Maxim, tapos click nyo lang. So first thing, lagay nyo yung account number nyo. Account number nyo is yung login number nyo sa Maxim. Ito yung ginagamit nyo na info para mag-top up or mag-load ng coins. So click nyo lang to. Naka-auto-populated na kasi ito lahat sa akin kasi ito yung ginagamit ko na app sa pag-load o pag-reload ng coins ko. So click nyo lang to, tapos account name, yung first and last name nyo. For example, lalagay ko dito Say Something Else. And then dito sa amount naman, note lang sa amount, it should be 300 and above. I don't know anong agreement nung Maxim tsaka yung 7-Eleven na app or nung 7-Eleven. Basta makaka-load kayo 300 and above. Di pwede 300 below, like 299 pala. Di pwede 299 below. It should be 300 and above. So minimum is 300. Lagay nyo lang 300 dyan, tapos confirm nyo lang. Tapos mag-auto generate to ng barcode. So itong barcode na to, ito yung gagamitin nyo na ito yung ibibigay nyo dun sa cashier. Ito yung i-scan nila para makakapag top up ka ng e-coin. So yeah, bigyan mo lang ng 300, tapos instead of magla-line ka doon, so pupunta ka pa lang sa 7-Eleven, pwede mo nang i-set up yung pang-load mo ng e-coin para pag dumating ka doon, automatic na mag-line ka na lang doon sa cashier directly. Tapos i-load na lang to. Same thing lang naman to sa Click na machine na app. Punta lang kayo sa bills payment bills payment, tapos isa-search nyo yung isa-search dun kayo sa search bar. Ita-type nyo manually yung Maxim na word, then after nun merong dun search option na Maxim, then same thing, lalagyan nyo yung account number nyo, yung name, tapos meron pang additional information dun which is yung phone number nyo. And yeah, same thing, 300 and above. Then mag-generate yun ng ticket na may barcode. Katulad lang din ito. Tapos punta kayo ng cashier, bigay nyo doon. After ma-scan, bigay nyo yung 300. And after a few minutes, maglo-load yun sa Maxim. Notify yun na na-load na yung e-coins nyo. Okay? So if you have any questions or concern, you can comment down below, and also please like and subscribe my channel. So yun lang, if may may questions kayo, comment nyo lang. I will try my best na maka-respond sa inyo. Okay, bye guys.